الفاتحة أن الله يفتح علينا فتوح العارفين يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاض على قلوب عباده الصالحين أن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يجعلنا من المؤمنين والمقبولين من الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يغفر بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية على كل من نوبي سلفنا الصالحون وعلى من نوبي شيخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ووالاه أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وأما عدد الركعات فأكثر ما روي من قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم 13 ركعة وورد الاقتصار على 79 وأكثر ما ورد عنه صلى الله عليه وسلم المواظبة عليه 11 ركعة ويتلخص من مجموع الأحاديث أنه ينبغي لك ويستحب إذا قمت من النوم أن تمسح النوم عن وجهك بيدك. Masih membicarakan tentang qiyamul lail, bangun beribadah sembahyang di tengah malam, khususnya di ujung malam, sepertiga akhir daripada malam. Nang semalam dibicarakan ayatnya kayak apa menurut Rasulullah SAW dalam sembahyang itu, ayat-ayatnya ayat ngapa nang kita baca nang menuruti Nabi SAW. Jadi semalam dijelaskan Rasulullah pada pernah memastikan ayat-ayat yang dibaca. Cuma semalam disebutkan yang paling bagus itu kita baca ayat-ayatnya dalam sembahyang, kita baca ayat-ayatnya dalam sembahyang menurut urutannya, mulai ayat 1 surah Baqarah dan seterusnya sampai An-Nas. Dianjurkan semalam dalam waktu sebulan kawahatam di dalam membacanya di dalam sembahyang. Namun pada kawa barang 2 bulan hanya hatam. Pokoknya di ayatnya berurutan. Itu nang abdolnya. Sedangkan rakaatnya berapa rakaat? Nang
nang kita laksanakan, nang kita gawi di malam hari ini, berapa rakaat nang menurut Rasulullah, menurut gawian yang dicontohkan oleh Rasulullah, berapa rakaat Nabi menggawi qiyamul lail itu. Wa amma adadur rakaati, dan adapun jumlah atau bilangan segala rakaat, fa aksaru ma ruya, maka paling banyak ma hadis ruya yang diriwayatkan min qiyami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min qiyami Rasulillah, daripada sembahyangnya Rasulullah, yang banyak diriwayatkan Rasulullah sembahyang malam itu salasa asyarata rakaatan, 13 rakaat. Berarti sembahyang tahajudnya dan yang lainnya jumlah 10 ditambah 3 dengan sembahyang witir menutup sembahyang malam, jumlahnya 10 tambah 3 witir, ini 13. Itu riwayat yang paling banyak, hadis yang paling banyak diriwayatkan tentang sembahyangnya Rasulullah pada ketika malam adalah 13 rakaat. 13 rakaat. Wa waradal iktisaru, ada juga hadis yang meriwayatkan kurang dari itu. Wa warada, dan telah datang hadisnya al-iktisaru, meringkasakan, mengurangi ala tis'in, karena 13 ada, tapi Rasulullah sembahyang berapa? Tis'in, 9 rakaat. Berarti lamun 9 rakaat 3 witir, 9 rakaat berarti 6 rakaat tahajudnya. Karena bertambah witir ditutup dengan 3 rakaat sembahyang sunat witir. Wasaba'in, dan ada lagi riwayat Rasulullah sembahyang 7. Berarti lamun 7 witir 3, 4 rakaat tahajudnya. Sekalipun 4 rakaat, tapi jangan ditakunakan panjangnya luar biasa Rasulullah ketika membaca ayat sambil berdiri. Panjang benar ayatnya, sekalipun hanya 4 rakaat, tapi luar biasa panjangnya, sampai batis Rasulullah bangkak kalawasan berdiri. Itu Nabi kan. Wa aktsaru ma warada anhu, dan paling banyak ma warada, ma hadis yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu hadis yang menjelaskan nang dilazimi Nabi bang berapa rakaat. Nang Nabi kebanyakan Rasulullah menggawinya ni berapa rakaat al-muwadhabah, nang dikekali oleh Nabi berapa rakaat, ada hadisnya, ada datang dari Rasulullah hadisnya al-muwadhabatu, Rasulullah mengakali menggawinya alaihi atasnya berapa? Ihda asyarata rakaatan, 11 rakaat. Berarti lamun 11 kurang 3 8 lah, 8 rakaat tahajudnya, kemudian ditambah 3 rakaat ditutup dengan sembahyang witir 3 rakaat, jadi 11 jadinya. Itu nang 11 itu nang merancak Nabi menggawi, nang Nabi mengkali menggawi 11. Sedangkan nang 13 tadi itu sebanyak-banyak nang digawe oleh Nabi 13, bisa juga 9, bisa juga 7. Cuma nang Nabi mengakali menggawinya adalah 11 rakaat. 11 rakaat nang Nabi al-muwadhabah alaihi ihda asyarata rakaatan, 11 rakaat. Nah, terserah kita milih nang mana.
Kalau masalah ayatnya sebelah itu nang abdulnya berurutan, diurut terus mulai ayat 1 sampai seterusnya, mulai surah pertama sampai surah seterusnya. Itu yang paling abdul mana. Misalnya kita kada kawa kada hafal, itu kau aja bawa Quran, diikuti Qurannya kau aja. Cuma dijaga jangan sampai gerak-gerak nangganal. Waktu membolak-balik Al-Quran jangan sampai tagawi gerak nang besar, gerak nang ganal. Kenapa? Karena bisa mengakibatkan batal sembahyang, kebanyakan garak. Jadi jaga aja sambil membalik-balik dan dijaga kayak pacarannya dilatih juga. Kita baca Quran dalam sembahyang, babuku atau Quran itu harus dilatih juga. Saya kira jangan sampai menimbulkan garak nang ganal. Wa yatalakhasu min majmu'il ahadithi, wa yatalakhasu dan diringkasakan min majmu'il ahadithi daripada majmu' yang dikumpulkan daripada beberapa hadis, daripada majmu' yang dikumpulkan dari beberapa hadis. Annahu yanbaghi laka, bahwasanya sugianya bagi engkau, tak bawah sedikit ada wajib sugianya gini, atas pada sunat. Artinya jangan tinggal lalu sembahyang nang itu barang nang paling minim tadi 3 rakaat misalnya witir, itu 2 rakaat misalnya sembahyang tahajud, itu sudah paling minim mana sudah masuk. Alhamdulillah kawa dibangunkan Allah Ta'ala malam hari itu kawa beribadat, termasuk untuk nikmat gitu, termasuk karunia nikmat rahmat dari Allah. Namun kita kawa misalnya kita bangun malam hari itu kawa beribadat, itu nikmat nang gana sudah. Wa yustahabbu dan disunatakan, hukumnya sunat ketika kita bangun dari guring malam tabangun, Allah menggarap, Allah menghidupkan hati kita, lalu kita terbangun di malam hari itu. Nah, waktu kita bangun maka kita disunatakan, wa yustahabbu dan disunatakan idza qumta minan naumi, apabila engkau bangun daripada tidur, apabila engkau bangun daripada guring, disunatakan antam sahan nauma, antam sahan nauma, bahwa engkau menyapu an-nauma, bakas-bakas guring, pengaruh guring. Kita sapu dengan apa? Min wajhika, daripada muha engkau. Kita sapu pengaruh guring itu daripada muha engkau, biyadika, dengan tangan engkau. Disapu, dikusuh mata, menghilangkan pengaruh guring. Kan ngantuk ya Allah, ngantuk paginya tengah malam itu asik guring, nyamanannya guring. Bangun kita, maka kita sapu muha kita dengan tangan kita. Wa taqulu, dan engkau baca sambil kita membaca, sambil bacaan menyapunya itu. Apa bacaannya? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Apalagi bacaan sudah, bacaan bangun guring sambil mengusuh mata, sambil mengusuh muha, menghilangkan pengaruh guring. Baca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tenang kita baca. Wa taqra'u, dan kemudian engkau baca. Untuk membaca tadi hanya kita baca ulang dengan ayat Quran ujung surah Al-Baqarah, ujung surah Ali Imran.
ujung surah Ali Imran. Mulainya inna fi khalqis samawati wal ard, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab, sampai akhir surah Ali Imran. Itu yang kita baca di Quran. Di Bandung kita baca alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami, yang sudah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Orang guring itu model yang sanak mati sudah. Ya Allah, ada tahu Bapak lagi berarti sudah setengah mati sudah. Itu dibangunkan berarti dihidupkan oleh Allah. Dari matinya kami dan hanya kepadanya lah kami kembali, hanya kepada Allah lah kami kembali. Nah, situ bacaannya. Itu disambung dengan ayat ujung surah Ali Imran. Mulai ayat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban nar Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah wa ma lidh-dhalimina min ansar Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Panjang ayatnya sampai ujung. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله وما عنده والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب panjang ayat lagi itu bang cuma perlukan hafal ya Allah. Kada hafal anda kayak dihigap apa guringan di bangun guring baca kita kenal jujur di antara faedahnya kenal memerlukan hafal kita tuh. Itu ketika kita bangun guring di tengah malam kita baca ayatnya mulai inna fi khalqis samawati wal ard sampai ke akhir surah Ali Imran ila akhir surati sampai ujung surah. Thumma tastaka menatapnya istawina antam saha ya antam saha wa taqula itu wa summa tastaka itu atapnya yang tastaku berarti ada pakai tahu meja. Summa tastaka kemudian engkau bersiwak bersikat gigi malam-malam. Makanya banyak ranjaki bersikat gigi insyaallah awet gigi sudah umur 60 63 masih bagus deh gigi sini rancaki siwak sikat gigi
wa tatawaddoa dan engkau baudu dengan wudu yang sempurna. Kalau perlu wudu batin pakai atau wudu batin. Wudu batin itu hati babandir, hati berdoa. Ketika kita basuh muha, berdoa di hati. Ketika kita basuh tangan, berdoa di hati. Berarti wudu zahir batin enggak? Doanya kayak doa yang kita basuh muha juga apa doanya? Cuma dengan bahasa kita aja. Ketika kita basuh muha, dalam hati kita, ya Allah, ampuni semuanya dosa yang ada di muha ulun ini nah. Gugurakan dosa yang ada di muha ulun ini dengan berkat basuhan banyu wudu, dan putihakan muha ulun di hari nang putih segala muha. Kalau doa baca ketika basuh muha, membaca artinya dalam hati aja. Jadi hafali artinya kita. Ketika basuh tangan, maka dalam hati kita berdoa, ya Allah, ampuni semuanya dosa yang ada di tangan kanan ulun ini nah. Gugurakan semuanya dosa yang ada di tangan kanan ini. Kemudian jadikan tangan kanan ulun ini tangan yang cagar menerima catatan amal di hari kiamat. Ya Allah, artinya aja cuma di hati. Jadi ngarannya zohirnya kita baudu dengan banyu, batin kita senantiasa berbicara bapandiran lawan Allah, modelnya berdoa. Itu wudu batin ngarannya. Sampai basuh batis kayak itu join sampai ke batis. Punya kada putus lawan doa ketika kita baudu, cuma dalam hati aja. Kita misalnya kita berdoa dengan lisan, dengan muntung, kalau kadang-kadang orang, ya Allah, lambat pulang melihat dalam hati itu aja. Saya kira hati kita pun umpat baudu juga. Saya kira apa nih, wudu kita, nilai wudu kita bertambah-tambah juga. Hati kita baudu, itu zahir kita diudui baudu. Maka sempurnalah wudu kita. Nyelamun kita mulai di wudu sudah sempurna, insya Allah sembahyangnya kadang ngalih mencari nangaran khusyuk gitu nah. Kan khusyuk itu adalah ruhnya sembahyang. Apabila sembahyang kada khusyuk, ibarat awak kada pakai ruh, kada payu. Dijual lagi dengan nukarnya biar awak artis, jasad artis, tapi sudah kada beruh lagi, kada payu dijual. Itu ibarat sembahyang nang kada khusyuk. Di antara jalan anak nyaman mencari khusyuk, mulai baudu khusyuk sudah. Ya apa caranya tadi? Awak batis anggota wudu kita basuh dengan banyu, kemudian ketika membasuh anggota wudu itu di dalam hati kita berdoa. Doa yang sesuai lawan yang kita basuh. Ada jawabannya. Nah, cuma kita baca artinya aja. Ketika basuh batis, ya Allah, jangan tertinggal, ampuni dosa yang ada di batis kanan ulun ini nah. Kemudian selamatkan batis kanan ulun daripada penyeberang titian siratal mustaqim. Jangan dilangkahkan batis ulun ini kepada tempat-tempat maksiat. Nah, itu baik bisa aja sih tuh. Sambil kita baudu. Jadi hati khusyuk tertuju lawan Allah. Nah, sudah hanya baudu aja sudah khusyuk hati. Jadi ketika sembahyang, insya Allah nyaman dia mencari nangaran khusyuknya tuh. Cuma dilatih juga, dah kawas itu sini juga mendapat nangaran khusyuk. Ya Allah, orang-orang nang ganal gitu gin, orang-orang nang ganal nih, alim-alim nang ganal tuh bisa aja lupa. Cuma ketika bebuhannya itu lupa, langsung dibulikakan aku sembahyang. Apalagi bebuhan kita nu awam ini, ya Allah, sembahyangnya sambil bahaya bang. Tak kemana kah pikiran sampai ke aras. Bahaya bang, menerawang, mengembara pikiran sampai ke kayangan. Ada yang sembahyang sambil sembahyang, awaknya sembahyang tapi hatinya baharaguan.
kalau inian mulai menyang iwak sampai iwaknya masak, assalamualaikum warahmatullah. Jadi waknya apa? Waktu sembahyang diisi dengan gawian nyang iwak, mau uyahi, menyanga, itu dungi, macam-macam, memasak. Itu anak ilmu sembahyang. Ketika sembahyang dipikirkan gitu. Jadi ketika assalamualaikum warahmatullah habis iwaknya, kenapa? Kada batudung dimakan kucing. Kada ingat ngadungi sembahyang. Nah itu kita tak sembahyang sambil mahayabang, makanya dilatih belajar kayak apa caranya sekira sembahyang itu sampai kita dapat khusyuk ketika sembahyang. Kita belajar iya nang kita kaji nang ilmu bermanfaat karena nang kita kaji nih ilmu nang bermanfaat sang kita sembahyang nang kita gawe tumbang tumbalik jungkang ruat kita sembahyang sang kita ada pahalanya, artinya ada khusyuknya. Makanya nang kita lajarkan ilmu nang bermanfaat, ilmu tasawuf, ilmu adab, ilmu akhlak, itu nang kita lajarkan kalau sangkira kita dapat juga ilmu nang bermanfaat. Jadi kita pakai sayang kalau kita sembahyang kada bawa pahala, nyungkang luar sembahyang, nyungkir balik sembahyang, ya Allah sekalinya pahalanya kada ada, sayang benar. Makanya jangan ampih-ampih, jangan bosan-bosan, jangan dulak-dulak mengaji akhlak. Nah akhlak ini melajarkan adab lawan akhlak. Adab dan akhlak lain kalau lain sedikit. Nang membarasi hati kita tuh akhlak kalau kita kadang belajar akhlak, subur ina tumbuh di hati kita ujub, subur tumbuh di hati kita takabur, subur benar tumbuh di hati kita apa? Sum'ah, apalagi riya. Kenapa? Karena kada belajar ilmu yang bermanfaat, ilmu tasawuf kada belajar. Sembahyang alhamdulillah mau sudah sembahyang, beribadah sudah alhamdulillah mau sudah beribadah, cuma di hati belum kau memberasihi lagi. Padahal itu yang paling penting. Ya kalau mungkin apa aja sembahyang kita, ibadat kita banyaknya, tapi ada rianya, tabakar habis dah. Nah makanya saya kira ibadah kita itu ada nilainya, jangan kosong, jangan nol nilainya. Maka belajar ilmu yang bermanfaat itu pentingnya. Kita belajar akhlak, belajar rancak aja sudah tamat, ulun belajar dari kitab itu di sekolahan. Cuma ditakuni apa kadang arti riya, nah kada tahu. Kayak apa cara memberasihi riya, kayak apa cara mengganti sifat riya itu dengan ikhlas, kada tahu. Padahal bukan mah sudah mengaku tamat sudah ajar kitabnya belajar di sekolah. Jadi kada salahnya gitu nah, biar sudah belajar tetap kita mendengar, tetap kita belajar. Ya Allah, karena di antara kita belajar itu mungkin ada yang ada mendengar, mungkin ada yang ada paham. Jadi kita bulik-buliki ini kitab itu nomor sekali aja belajar kita mau paham juga, 2-3 kali kita bulik-buliki hanya mau paham. Itu tolong belajar kitab itu pentingnya. Biar sudah belajar di sekolahan tetap belajar juga. Ini ada orang membaca kitab yang dirajakan di sekolahan, ulun sudah tamat jadi kitab itu, jadi ulun kada umpat. Sudah di hatinya sudah ada itu ucap. Ya Allah, berarti jauh benar lagi tuh anak merasihi hati. Fikih, nggak belajar fikih misalnya sudah tamat ulun kitab itu aja, ada ijazahnya lagi. Tapi ditakuni berapa rokok sembahyang? Pikir nih ngatakan dulu. Nah berarti tidak ada salahnya kita bulik-buliki kitab yang sudah kita pelajari. Kita membaca sekali banyak ngerti, ngerti. Kita baca 2 kali mulai sudah paham. Kita baca ulang 3 kali bertambah paham. Nah gitu tuh kitab tuh. Apalagi yang kita baca ini kitab karangan seorang
dicintai oleh Rasulullah. Habib Abdullah bin Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad termasuk dzurriyyat keturunan Rasulullah, cucu Rasulullah yang paling dicintai oleh Rasulullah, termasuk sedih. Orangnya buta ya Allah, tapi luar biasa alimnya, mengarang kitab. Ya kitab yang kita baca ini kata gampangan pengarangnya. Kita pikirkan orang buta kalau ngarang kitab, asal kita kata masuk akal tidak akal zaman kita nang nyarap kedegin mata Allah kata kau mengarang kitab, maka isinya pulang jalan menuju Allah pulang. Itu sudah nyata aja, yakin aja, berarti orang yang mengarang ini luar biasa ilmu sidin, dan berkat sidin pun luar biasa. Kada hanya untuk sidinnya berkat sidin, bagi orang-orang yang mengamalkan, yang mempelajari ilmu yang diturunkan sidin, insya Allah dapat aja berkatnya. Apa tadi? Mbak sudah bangun guling membacaan. Mbak itu hanya tas taka, bajikat gigi, bodol tasarahai, sampai sikat gigi. Kan bersikat gigi itu sekalipun dengan kain yang kasar ya Allah. Jadi ya sudah, namun non kayu Arab itu lebih abdol. Bodol mah salah aja, pokoknya bersih. Bangun guring, bersikat gigi, guring pulang gina, bangun guring mau sikat gigi pulang ada apa? Habis odol muka pulang ini murah aja harganya. Wa tatawaddo'a, dan engkau berwudu. Ya sikat gigi dulu, hanya berwudu. Wudu'an kamilan, akan sebagai wudu nang sempurna. Ya nang tadi wudu batin, wudunya sempurna. Lima sudah tentung berwudu, sudah basah nih, sudah anggota wudu. Kemudian cari baju, cari tapi, kalau perlu pakai sorban, karena malaikat itu bersorban. Kalau perlu malaikat bersorban dulu, bersorban malaikat abang lah, abang. Jadi ada orang bersorban abang, malaikat tuh malaikat sorban yang hijau itu bebuan habaib biasanya buahnya. Jadi kada usah kita memakai yang hijau itu pakaian bubuhannya, pakaian bubuhan habaib hijau, putih kah, hirang kah, terserah aja. Pokoknya pakai pakaian yang bagus waktu malam itu. Kita bangun guring nih sembahyang, cari pakaian yang paling bagus, putih, sorban pulang, kopiah pulang, tetapi baju baju gamis nah bagus kita. Artinya kita serius menghadap Allah. Kadang nih bangun guring baudu tadi ikan gigi baudu, tetapi yang dipakai kesan guring juga, baju kaos yang dipakai kaos guring juga, itu aja. Itu berarti tak kurang adabnya kita menghadap Allah. Kada serius berarti kurang yang serius itu pakaian gen bapik. Kalau itu pengguruan kita hari, itu pengguruan hari sidin waktu bangun malam umat sempurna aja sidin, baju bah bagamis sidin, dililit sidin pulang sorban. Harap pada waktu Jumatan tebang sidin minyak harum pulang sidin, kalau perlu mandi aja sidin, pengguruan hari kita. Nah, jadi sedikit punggal di kita nih nuruti sidin. Sumbatu sondia rakataini khafifataini, kemudian engkau sembahyang 2 rakaat nang ringan keduanya. Sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat wudu 2 rakaat, arti ringan sembahyangnya, artinya jangan lawas, biar kada usah ayat kada apa. Anak ayat kul ya Allah, sembahyang sunat wudu itu luar biasa juga manfaatnya lawan kita. Insyaallah iman terpelihara, iman insyaallah kada tercabut.
dengan sembahyang sunat wudu. 2 rakaat itu cuma khafifatan ini nang ringan keduanya, artinya kalau usah panjang-panjang ayatnya. Summa tusalliya ba'dahuma, kemudian engkau sembahyang ba'dahuma sesudah keduanya. Sudah 2 rakaat tadi. Berapa rakaat? Samani rakaatin, 8 rakaat. Karena Rasulullah nang paling rancak sin menggawi rakaatnya adalah 11 loh tadi. Nang Rasulullah muwadhabah nang dikekali oleh Rasulullah sembahyangnya 11. Kenapa? 3 rakaat witir, kemudian 8 rakaat sembahyang nang lain daripada witir, tahajud kah atau nang lain kayak terboti ulang 8 rakaat jumlahnya. Jadi sapunyaan jumlahnya 11. Itu nang dibicarakan oleh Habib Abdullah nang rancak digawe oleh Nabi. Nang Nabi manggawinya muwadhabah nya tadi Allah. Muwadhabatu alaihi ada di atas tadi. Summa tusalliya, kemudian engkau sembahyang ba'dahuma sesudah 2 rakaat sunat wudu, sama dia rakaatin 8 rakaat. Tutawwiluha, nang engkau panjangi akan dia. Ketika kita berdiri, lawasi berdiri, artinya ayatnya panjangi. Maka dah hafal dia abakut Quran, ikuti Qurannya. Quran nang semalam ya kalau sangkira kawa sebulan itu khatam. Ketika kita menghatamakan Quran di dalam sembahyang, maka turunan lebih daripada 70.000 malaikat mengaminakan doa kita, memintakan istighfar lawan kita. Malaikat nang datangan tadi ketika kita berhatam sebulan atau ada kau sebulan 2 bulan kah, pokoknya hatam nang di dalam sembahyang ini. Nang di luar sembahyang nyata kalau sudah bulan puasa aja bang tapi nya tutawwiluha, yang engkau panjangi akan dia. Tusallimu min kulli raka'ataini, yang engkau salam daripada tiap-tiap 2 rakaat. Karena sembahyang malam itu masna. Sembahyang malam itu 2 rakaat salam. Lain kalau sembahyang siang. Kalau sembahyang siang bisa aja 4 rakaat salam, bisa aja sekali salam aja. Ada sembahyang malam 2 rakaat itu yang paling abdalnya, yang paling bagusnya. Tiap-tiap 2 rakaat salam. Insyita, lamun ikam hendaknya sini. Namun misalnya kita hendak 4 rakaat sekali salam, boleh aja juga biar malam. Kayak sembahyang tasbih 4 rakaat kalau kita gawi malam hari, maka paling bagus digawi 2 rakaat salam. 2 rakaat salam itu paling bagus. Lamun kita gawi di siang hari sembahyang tasbih, maka yang paling bagus 4 rakaat sekali aja salamnya. Tapi misalnya malam kita menggawi sembahyang tasbih 4 rakaat sekali salam aja, boleh aja juga. Tapi apa? Itu yang paling abdal, yang masna itu. Kita hendak salat, makanya jasidin insyita, jika engkau hendak, artinya lamun kita kada hendak nang masna 2 rakaat bisa aja 4 rakaat sekali aja salamnya bisa. Jangan dimasalahkan itu masalahnya masalah nang paling afdol benar aja. Yang paling afdol. Au min kulli arba'in, nah jawab dijelaskan di sini ya. Atau dari tiap-tiap 4 rakaat, tiap 4 rakaat salam sekali salam. Cuma itu yang bagusnya siang hari kerjakan 4 sekali salam, 4 rakaat sekali salam. Itu siang hari yang bagus. Sedangkan malam masna. Itu jadi namun ikam hendak, artinya terserah kita aja, asal sesuai dengan tuntunan hadis, tuntunan Rasulullah, asal sesuai dengan tuntunan fikih. Terserah aja kita menggawi. Kalau sembahyang tasbih kita hendak menuruti aturan cara-cara Abdullah bin Abbas,
bisa, atau aturan Abdullah bin Mubarak tasarah aja. Sidin tuh kenapa nyebelainnya sembahyang tasbihnya? Sidin umpat lawan Abdullah bin Abbas. Sidin tuh kenapa nyebelain pulang? Sidin umpat aturan cara-cara Abdullah bin Mubarak. Banyak aja imamnya yang matur, asal jangan keluar daripada imam-imam yang itu nah. Boleh aja, terserah aja. Pokoknya kayak apa kita kenyamanan hati kita mengerjakannya, asal sesuai lawan aturan fikih. Mun kada sesuai lawan aturan fikih pulang salah juga pulang. Kada sesuai kan fikih mengaturakan sudah cara-caranya. Di antara rukun sembahyang berdiri betul, ya Allah, berdiri betul, dicagat berdirinya, jangan terbongkok. Dan kalau orang sudah bongkok berdahulu kayak kayan, ya Allah, sidin sembahyang bongkok itu dasar kejadian awak sidin kayak itu. Ada kita nang awak sempurna aja jangan berbongkok benar. Kayak apa? Bacaranya mata, kepala, apa nih, pandang akan ke tempat pasujudan, ya Allah. Insya Allah tegak karena awak kita, jangan dibungkukan, jangan. Berdiri betul itu termasuk rukun. Makanya bagi orang yang kada kawa sembahyang berdiri, orang itu kada kawa sembahyang berdiri, ketika sembahyang wajib itu takbiratul ihramnya berdiri. Buka di kitab ada kita takbiratul ihramnya berdiri, Allahu Akbar. Saja kau sembahyang fardu maghrib misalnya 4, 2, 3 rakaat, sudah Allahu Akbar berduduk hanya mendelok. Kadang Allahu Akbar berdiri, anda tahu takbiratul ihramnya berduduk, Allahu Akbar berduduk, ada itu aturan fikih, ada itu. Cuma ada aja bang diantaranya boleh aja juga orang kata kau berdiri tadi ketika takbiratul ihram berduduk aja ada juga bang, cuma tak kuat nang berdiri. Kenapa? Karena takbiratul ihram itu rukun, berdiri rukun ulang bagi orang yang mampu. Artinya ketika takbiratul ihram mampu aja sih berdiri, maka ketika takbiratul ihram berdiri Allahu Akbarnya jangan berduduk. Nah lain kalau sembahyang sunat, namun sembahyang sunat biar takbiratul ihramnya berduduk ada jadi masalah. Nya sunatnya sembahyangnya. Itulah pada menuruti fikih pulang tak salah juga. Makanya harus belajar cara-cara sembahyang. Mana tadi hingganya? Aw tajma'ahunna atau tajma'ahunna atau engkau himpunakan, engkau kumpulakan dengan 8 rakaat tadi bitaslimatin wahidatin, sekali salamannya boleh aja juga. Nyaman lagi ini, cuma ingat kalau bina kada ingat rakaatnya, ya Allah, 8 rakaat sekaligus sekali salam aja boleh aja juga kita kumpulkan ngalannya. Cuma kalau ada ingat berapa jumlahnya tadi sudah aja. Nah kalau ada ingat lagi, makanya yang nyaman dasar masna dua-dua. Atau taslimata ini atau 4 tadi 2 kali salam 8 rakaat, 2 kali salam berarti 4 kalau bisa juga. Tahu mana? Binnya salah, kita ke bawah kah? Binnya kita senyumatin wahidatin. Pakullu dzalika la salah, ke bawah. Pakullu dzalika maka tiap-tiap yang demikian itu qad warada sungguh datang hadisnya. Artinya nang 4 rakaat, nang 8 rakaat sekaligusnya sekali salam ada aja hadisnya. Artinya kada berhafal tuh sih dia. Qad warada sungguh datang. Summa in ra'aita
annahu baqiya indaka nasyatun. Ini sudah 8 rakaat, ulihan sejus misalnya sudah, misalnya udah engkau itulah, atau setengah juz ulihan, sempurna 8 rakaat sudah. Summa in ra'aita, kemudian apabila engkau merasa, kan engkau merasa uyuh lawan kanannya kita juga, lamun sudah tungtung 8 rakaat ulihan setengah juz misalnya sudah, lalu kita rasa-rasakan masih ada lagi kerajinan, masih jangkal lagi kita nih, itu kada kuat-kuat, kada ngantuk, annahu baqiya, bahwa masih ada indaka di dalam diri engkau. Indaka itu maknanya dalam diri engkau aja gitu. Masih ada di dalam diri engkau nasyatun, ada kerajinan, rajin lagi, kadang ngantuk pulang, kadang nguap pulang, asa rajin lagi nih, fatanapal pulang, fatanapal maka kerjakanlah sunat pulang, fatanafal maka kerjakanlah nang sunat pulang. Sunat apa ngarannya? Ya sunat witir, jadi 11 jumlahnya tadi, ditutup dengan witir. Karena yang paling baik Rasulullah mengerjakan witir itu menutup sembahyang malam. Iya, jadi mulai tadi enggak ganjil terus ya Allah, ada yang 13, ada yang 11, ada 9, ada 7, kenapa ganjil terus? Ini witir yang menutup. Patanapal ma badalaka, maka kerjakanlah sunat mabada akan barang atau rakaat badalaka nang nampak bagi engkau atau nang nyaman bagi engkau. Summa sholli 3 rakaatin, kemudian engkau sembahyang 3 rakaat biniyatil witri, dengan niat witir, bitaslimatin, dengan 1 kali salam. Langsung 3 rakaat usul sunnatul witri, 3 rakaatin lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat witir 3 rakaat karena Allah Ta'ala. Kada usah pakai ayat awal, namun ayat awal sembahyang maghrib 3 kali 3 rakaat langsung boleh. Model sembahyang maghrib, tapi jangan pakai ayat awal. Au taslimataini, atau bisa juga 2 kali salam. 2 rakaat usolli rak'ataini minal witri lillahi ta'ala. Aku sembahyang 2 rakaat daripada sunat witir karena Allah Ta'ala. Usolli rak'ataini minal witri, jangan usolli sunatul witri rak'ataini, jangan, karena witir karena witir ganjil kok. Kenapa 2 rakaat? Jadi kayak itu niatnya, usolli rak'ataini minal witri, aku sembahyang 2 rakaat daripada witir karena Allah Ta'ala. Usolli rak'ataini minal witri, jangan usolli sunatul witri rak'ataini, aku sembahyang sunat witir 2 rakaat, ada sembahyang witir 2 rakaat. Jadi kalimatnya jadi ganti, dialih sedikit. Sekali salam boleh, 2 kali salam boleh juga. Wa taqra'a fil ula, dan engkau baca pada rakaat yang pertama Sabbihisma rabbikal a'la, Sabbihisma rabbikal a'la, menghafal, menkada kuliah, kasar aja. Wa pisaniyati, dan pada rakaat yang kedua kuliah ayyuhal kafirun. Nah, kita sembahyang witir bulan Ramadan juga lagi, cuma kita sembahyang witir ini bulan Ramadan aja. Padahal witir itu dituntut saban malam. Malam yutir falaisa minna, ujar Nabi. Itu hadisnya keras benar. Siapa yang pada berwitir kereta masuk kami, ujar Nabi. Ya Allah. Wa pisalisati, dan pada rakaat yang ketiga al-ikhlas, qul huwallah, wal muawwidataini, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Wala tahsib, sembahyang witir ini ulang ada tabatas, hingga 3 aja sampai 11 rakaat sembahyang witir. Wala tahsib,
dan tiada terhingga annal witra bahwasanya sembahyang witir huwa ihda asyarata ialah sampai 11 rakaat bisa. Wa hadhihi rakaatul madhkuratu dan bermula ini segala rakaat yang sudah disebutkan ada yang 11, ada yang 13, ada 7, ada 9. Itu semuanya itu fi hadasyaki pada ini perjalanan menuju Allah. Syai'un akan sesuatu akharun yang lain kila selain annahu bahwasanya lam yurwa tiada pernah diriwayatkan hadisnya min qiyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam daripada sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghairu ma qasasnahu selain barang nang sudah kami kisahkan akan dia alaika atas engkau. Nang kayak apa deh Nabi pernah sembahyang 13 9, 7 itu nang rancak Nabi menggawi 11. Nah itu nang kami kisahkan itu ada dasar hadisnya dari Nabi. Nang lain daripada itu ujar sidin pada tahun sidin ya Allah misalnya nang sidin kisahkan nang datang dari Rasulullah nang hadisnya ada. Fa'lam dzalika maka sadari maka ketahuilah akan yang demikian itu wallahu wasi'un alim dan bermula Allah maha luas rahmatnya lawan hambanya alimun lagi sangat mengetahui lawan keadaan hambanya. Kemudian paslon wa yang bagi ayakuna laka ayakuna dzalika wirdun min tilawatil kitabil aziz. Dan situlah mudahan akhlak yang kita baca dijadikan Allah ilmu yang bermanfaat lawan kita pada taat ilmu yang mengawani kita di alam barzakh sampai kepada mahsyar sampai menyebarang titian siratal mustaqim sampai dan seterusnya. Ilmu itu menemani mengawani kita ilmu yang kayak apa? Ilmu yang bermanfaat. Ujar Imam Ghazali ilmu yang bermanfaat itu adalah tasawuf nyata sudah sidin gitu. Sedangkan yang lain-lainnya isinya kadang kau memastikan ilmu bermanfaat atau kada. Imam Ghazali nah ilmu yang bermanfaat ya tasawuf ya akhlak ya. Akhlak. Mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan berkat kita berkumpul di majelisnya Rasulullah, di majelisnya Habib Abdullah Al-Haddad, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan mengabulkan segala hajat dan keinginan kita berataan dengan segera. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu bisyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wal mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah.